ebi nebitage bye chigosori nabagosoria na Jacob Ongeri korwa Kisii FM. Omwancho montegereri litko lia lero nigo tuguchia kuligereria mugano mwenge bwa mogosori Shabana Evans Obutu osire umabwa litko lia Jumapili botuko mega yokomanwa ase enda yae Evans Obutu ni gaibolitwe omwaka bwelibwe mochimi kianda 52 ose 1982 na abaiboli omongena mamo mwabo Will Kista Mongare na tato mwabo Mugaka Gerson Obutu Nyangau ime yekenyoro gyage Kongo Village osoti sublocation Sengera location bumachoge chache constituency Kisii County osoma kwae kare omwana agasoma Kenya Academy na secondary agasonya koiba secondary goika ekrasi ge 12 gose form aseboigo atigosolete skuru chia tendere akaimukia kombe ne skuru ya St. Max mokorogonywa na boigo ge community technical asaimugotie kombe ya Eastern Central Africa asobonyangongo bwengoyo ye skuru chechi secondary samaleta ni wongol ku natane nyanja onyambu nigo nabeire no mutana monasenge njogo siri omogosoli ominto twakinanere korokunga Evans Obutu actually ndo temete waka jiskuru omopire tinse mochiagusi bonabona karankonyora twanyorekera bukendi cyangwa ruguya KUC cyangwa gukora uno mwakora ngo rukunga gitono omekarite bana soja ekartwaro si club ya temete tutali usi tukartwara ngari guje se school ko rukunga St. Max mokologo inyo tukagenda roto bodi kombe kanatono wote se school elia tukafrekarro tukadese school ko rukuge komoni ali tunyamire tukarete kombe ko East Africa bono nabona lengo cyo kwereri bengona nene mono uje se family yo mono sabali bonsi pibanchi ting ko yime yorongo lwagusi na kenyengima ekakaru kuno gwakutwa kibu ekeranye kenene ande brano cyo korangeri jise mochonsi kitubwatera ne kinga kikiga cyo bakon tolengira to support le nyangi yo muskeye yigo Butu enyangi ayibwatera no sencheri wena tane karatu ko ni ayini ubune suja mune muntu bwenko yo nende tarokane abantu ba sport tubwata bo mo kurjise mo jagusi Maiga yesukuru akanyora libagalio kogosolia klabu ya Posta Rangers na boigo akanyora egas ni klabu ekyo aseboigo anyegosoletie timu yense ya Kenya Harambee Stars inse yabagosolie be myaka 20 ase Shabana wetera ukoigwa na Posta Rangers ya murangiretie akangya konyegosolia the Galama Boys isko na imegetikia Gusii Stadium ase enjera yelon Evans Obutu na inyoirebe ya sana asokonya konya Shabana ase chi playoffs chia Division 1 kolie team egoswa National Super League imegetikia Moi Sports Center Kasarani na Kiominski asetolebobe yanye ikolte muatate wetera injera yechi penalty abakoro bagateba abayana abeliraba ase abasweli bagoteba ujafa au jaumbuka Obutu nigo achitekomera namakweli ayo chakira litkoliye Juma ase team ye club ya Town Warriors yabwate ngo yobosani ne liagesule wetera ekona Obutu akabeke goli kolende bagatumane goalkeeper eyo ase ebati embe ekamwa kaliru enda oyo momuro mwabo Evans Obutu okorukwa Jafet Obutu omonne ogotema kwera naki Obutu anyaikerte amakweli aye Evans isaka ndi brother anga une rafiki yane kerona hirenka ngufiri biya sana kromonyo letenga wara na harurona ine yani yetenga na here tuknere tbade one kare achi tuwa ko mupire friend yalenga ali kesure one litukeri yangi Friday twansira kabuka mapema kale enje bono kongo kora poda town kabu ukanda one friend is moyo gataka ko lakini kagenda kachinganya rende embagenda game 40 minutes iga eba nisho kare konyonsi gol at same time ukare ko kora ine kipa bakugunza omoyo kanganga nkamenya ko kuruisi ko nkamenya ko kiwanda kati inki eba nsiare ni peni akodera mali yako itika enda peni bono tukamere tukomora first aid eba nsina kiwetu ko just pumentenda yeso kidogo watenganyi tu mikongere ngotabye bangwana ya sekere bono murongo bali abasali bonsi bagacha basega ali makomya level 6 yakairu scan direct wakachibija bichatero getikende atanga brada mbiyere kidindia kire ngenda mbiyere tukamera action in emergency bono baganza komwa mariyo yugo kendi peni ilibo in fact rende peni yagite kabarifu kidogo nande esimye wa kurunya gidanga eba nisiukura nande ngamu kabune bari mune piki nande weka nande town kanyara maene eba nisi batatu kumira mojere
kuburi mwe bwana nkijaba onte ya haya manyi ngali unalibyara mwalenga bamubekera amaji akego iganyole banisi ogwasako komokamukia maiso bona gacyaka igura maiso nsupya gatogole agakata kwa yana nani shaka miyamingora akaora banisi agatimukayo. Ni kwa nini umeyaruhusu Mungu Mwenyezi? Obutu agatimuka ngoraigo ubuna eshuja obutko bwa Jumapili butko na gotiga amayanda no borobone asabanchi engoyo abairi n'abasani na naroboigo captain ya Shabana Wycliffe Nyangechi akwanete sama leta ngoro ku Wycliffe Nyangechi captain ya Shabana FC ni Obutu twaraga so imepira gocha nje ngomoroka maisini yani umwarimu one ngenjo twarabeire nere nande orakire mepira for so long na what experience Obutu na watu nyorete yatwabwate friendly na gesure ekuroshe yake tu mpiro yo Obutu was attacking mpiro yo ne goalkeeper ngo charenge choko sefu mpiro but unfortunately kero Obutu anyaseti force yo Obutu ale ngo tanane goalkeeper kamuomera liru asenda on that day into amwira na gitari na pime tukerege gatoka nga talibobe on Friday to kamwira so about then on Sunday aga complaining oigure bobe akamareta level 6 but unfortunately aba nyagitali balengo strike nalile ba mutransfer tewe kinyangena nalile akaro operation egatoka ngamaraya atigete nchenyi weto sana zini na ruzi kiongozi Vincent Nyaberi oyo ole coach ye klabu ya Shabana kolenda limo mbagosolete no Obutu nigamukwanete Obutu na kumulera buna omugosoli obwata masikani naboigo okolemereria okonene Mali tangor kwa Vincent Nyaberi coach ya Shabana Obutu unamumanyite nje kama tuko mange sana munamumanyite tuwakira umupira nere Kenya igachekeka kitenje ngaza kujatika United nera kanyora kaenda Posta Rangers unamumanyite umuchezaji wa discipline tawatumangana mange umuchezaji umya sana abantu kumitikia kira bonega na takonye mupira yetu akebere yo muso yetu abo mupira bo shuru na viga buret ntubona ne timu twamumisi mune coach bonega ngoterie familia na torne familia abo azo kumu parana kitoko watrana lende tanyo muntu buya ukurara ku Obutu nigo kwabeire kyorkeli kya abantu abange basiri magmabo bakoligia obugwenya asenyagitali ya Kisi Teaching and Referral Hospital ni chinyagitali chinde chinyinge chinga kyabanyagitali bare umugiro ase bakolera ogwa takanwa chi besa chiabo osengeli yabo ni kiserikali chichi county. Abasongo bakateba a soldier never abort the mission and once a soldier always a soldier. Evans Obutu nigo asireti umabwaye okarakirianje temono na gutiga maega abana bane abamura batatu na enyarukeyemo abana bubare Sami Apina Junior na sister naboigo gutiga maega umurugi oyo mwanchi oyoruwarete uganeire kumanwa ukugorokorende kibesa nigo cyabere butuboke yo turiruko tutende ikirabere ne sanire eri berire tiseko wa time abare tukoleza kanza so kanya bakire mediri bairanire bono nande mbali ngara ikirkwirana unfortunately tarunga ke tukurwe thinga mataya yaba nisiboni gauna tukwara nigakwete takunyara kwirana gocha mutwaje hapo nirinde kwimwe mani sukure na cyandetse sana agita honi kana arama mifwa mange sana Uroro mbwa mwenyene eyamate echanabo saigo nale koyalia naboigo na nyora onde ukoyalia emerubeli iyo komwenya Evans Obutu asinjira ya maskani gegendrete na ntogendere okumanyia litkolio mochango naboigo lirie araenigwe na maene korwa aselira batoga tongwa na korwa aselira bantuirane tatanya sae motongi gornanse tiga alemia mashabiki abagosoli bashabana abairi abasani omongina oyene chintakana chiatigaire wikachinga kitora chikumerna asoburoti bwa kale na kale selietalia tata nelio mwana nelio moyo mutagatifu amina. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Wikira umwancho motegereri nongolingira ebitage by'ikigosoli nabagosolia ime yenka yomusi wikanande biro binde turachikumena na khaneri abategereri obuya muna botambe amaliatane ngoruko Jacob o
ngeri ebyo nebitage bye kigosori n'abagosoria kurwa Kisii FM enka yomogusi.